Baksa ano sao thada, khwnai bordi talkao, tebo naithoknai nwng. Ang saka khwnai kwrwisa ani porichoi. Phatar sarok ang boktwita rikha ang mwkhango nai ang talka se nai borok hai se. Talka ang tang gin saimo. Talka kok saimaya, talka wansugwi mano oro bom tong tongo hai se. Abaino joto talkao khwnai kwrwi charai rokno tabuk ekta scheme se ma rwnai chwng. Talka kuar rokno bom tom kwbang phun. Maharaja kintu tabuk joto kok buji hai se mwnwi suru suru wng tongo. किंतु ऐसा नहीं है, जे borok rokni जिसका बाल है माथे में, उनको क्लीन शेव नहीं करना चाहिए। Je borok talka kwrwi, khwnai kwrwi, bini bomtom kwbang. এটা তো বাঙালিদের কথা। Ano nukhe borok ang talkano nai. Animesh Debbarma গরম গরম কথা কয়, পারবো নি গরম গরম কাজ করতে? 6 মাস সুযোগ দেন, ত্রিপুরা রাজ্য গরম কইরা ছাইরা দিমু আমরা। এটা আমাদের ওয়াদা। Tabuk norok YouTube khulogwi nukya. Agi khai sao, Bangladeshi rokno Tripura rajyo theke jottono rwkhlaiwi, tarpore se vote bwchana pho, na hoi vote boycott, vote na ta ta thangni hai se. Bangladeshi rwkhlaile duro thak, je borokno bo Bangladeshi saka, a Bangladeshi bai se thang tao khe kwbak laijak hai khe. Chwng abono sao, YTF, TWF, jekhane chini thokoknai netarok, chini arirok bai thang milikha, YTF, TWF ni neta netri kormirok sekhane hazar hazar nokhorwi amtwi borokno barricade sristi ma khainai. Dophani birudde jara samung tangnai, thansa tongwi chwng dophano rokha khainani bagwi chwng barricade sristi ma khainai takhukrok. Tini a borok bagwi chwngno bui swngo, bo netano biswas khaijinai. Bangladeshi rwkhlai khe vote bwsa, bwswk bwsa liya wng sanai se. Tabuk Bangladeshi rok bai thangwi vote se ma bwchanai. Greater Tipraland china, Greater Unity se nangte phung. Greater Unity bang khable CPM 20 ta seat o 19 ta Tiprasa rok seat jinikha, 90% Tiprasa rok Greater Unity wngkha.